Dir hutt jo scho Video gemeet, oder? Nee. Häerzlech wëllkomm bei Team Lëtzebuerg. Mir man haut en Opening mat zwee Leit, déi keng Ahnung hunn, wéi den Video mécht. An du kann, Lars, du kanns mir elo erklären, wat fir Set mer hei virun eis hunn. Jo Eric, hei hu mer en Minitin Display. Wat laachs du lo hei? Hei hu mer e Minitin Display vun der neier Editioun vu Schwarz a Wäiss, mäi Lieblingsset. Hei gesäit een, hu mer jeeweils 8 Minitins, also 4 a 4. An mäi Kolleeg de Luc hei an ech, mir wäerten dat elo zesummen opmaachen. An da wäerte mer e klengen Pack Battle do draus maachen. Ech brauch eng Krabbe. Jo, wéi der héieren hutt, de Luc brauch eng Krabbe. Also leeë mer lass. Sou, elo klappe mer dat emol op hei, sou propper wéi et geet, dass mer näischt futti man. Ja, Luc. Wat ass denn däi Lieblings-Pokémon auf dem Set, Luc? Ehrlich ze sinn, ech probéiere grad dat Krabbendeck do aus, dass mer jo d'Saache geléint hues, mee ech kenne mech éierlech gesot net elo mat der Meta aus bei Pokémon, well ech jo eigentlech net domat ech net sou richteg matspillen, géif ech mol soen, well ech jo net zu Toulouse lo sinn. Okay, jo. So, hu mer dat Pak. Du wëlls einfach déi riets Säit huelen, ech huelen déi lénks. Mach mer sou. Okay. Ass mir einfach. So. Oder soll mer fir d'éischt eis auspacken? Ja, äh, pack se mol éischt aus, dass okay. all Designs gesäis vielleicht. So. Dann huelen mer se einfach mal raus, da gesitt Dir och, wéi se ausgesinn. Muss mal just iech Ja, mach's einfach an den Link. Ja, mal so. So, lo gesitt der hei all d'Artworks, eng Kap vun de Minitins. Äh, wat een och soss ni gesinn huet, dass zwee Pokémon op den Artworks sinn, well soss hunn se ëmmer eenzelner drop gemaach. Äh, ja, wat e bësse langweileg ass, ass den Hannergrond, fannen ech zwar, éierlech gesot. Mee bon. Ass net immens. Ja, genau dat. Okay, so Luc, sich der eng Tin raus. Ech huelen déi Mod hei. Okay. Lee mol, lee mer mol déi aner mol an d'Säit. So, let's go. Du hues d'Schéier. Ass keng Schéier. Dach. Nee. Dach. Oder? Wow, ist das ein Dingens. Okay, brauche ich awer eng Schéier. Näischt gesot. Den hat erëm Recht. Ech. Brauchst du nach eng? Brauchst du nach eng Kéier? So. Wenn ich mal mach mal die echt op. Bevor den Kart. Wo dann die zwei verschiedene Pokémon erklärt drop ginn. Ich meine, das gibt bei diesen Algorithmen dann. Und dann nach e Sticker. Ich finde diese Sticker dabei. Nee, Sticker sind immer dabei. Ja, und schon geil. Ja, das Artwork kann zusammen aus. Und dann die jeweils. Zwee Päck natierlech. Jo, an et huet een an all Tin vun all Set ee Pak dran. Dat heescht eng Kaf Black Gold an eng Kaf White Flare. Jo. So, Ech hu mol d'Stickere fort hei de Sticker mat dem Fësch a mam Milzer. Milzer Fanliebling. Och ee vu menge Lieblings-Pokémon aus der, aus der Gen. Dann fängt man mit Schwabe, weil Et steht du. Machen wir mal den Haien. Okay, dann de Rescht Park. Also Bachkat den draus zählen kann, de Rescht am Alltag oder Victini. Zeit. So. So. Ja, da fängt un. Boah, wie sinn den Numm? Goforita? Ja, plus minus. Goforita. Okay. So. Uh, schon schon Starter. Zweite Entwicklung. Schön. Drecksack. Ja, das ist ein Drecksack. Das war auch, hä? Dat ass mein Lieblings-Pokémon. Ah ja, dat ist die zweite Entwicklung davon. Hei ass d'éischt Entwécklung dovun. Ah, ja. Dat War ass du dein Bruder? Jo, what the fuck. Ja. Oh mein Gott. Okay, okay, okay. Ganz okay. Familie schon gewinnt. Ja, hei. Ah ne, du och? Ah ne, lo, ja, lo können wir. So, weiter. Den Zebrit. Ah. Uh, Arken. Oh, du hues schon Reverse. Ah, du brauchst schon bei die Reverse. Ey, mach net so schnell. Oh, ich sinn schon so schnell. The Watchdog. Uh, ja, ich fand dat do Pokémon ist richtig interessant. Gell? An the Legendary. An the uh. Energy. Energie sind net schlecht, gell? Na gut. So. Zeit. So, Low Black Gold. Natürlich an den zwei Packs sind noch verschiedene Karten dran, die ich mir so. Yes. Okay. An den zwei Packs sind jeweils verschiedene immer dran. So, Dusion. Tranquil. Dem Luke sein Lieblings-Pokémon. Oh mein Gott, der ass esou Eng geil. Krabbe. Also alles wat eng Krabbe Mee ass. do huet ginn de Luc zwou gären. verschidden Aarter jo, déi gréng an déi déi do dann, oder wéi? Nee, déi gréng ass vum Set virdrun. Ah, déi ass vum Set virdrun, okay. So, de Milzer! Muna. Och e Favorite. Oh, rëm ee vun de Starter, mengt oder? Ja. So, de Oh. Lancelot Lul. Den Electric. Oh, Den ass Quastel. gutt. Ech hunn scho gewonnen. Dat ass scho Okay, fäerdeg. de Luc huet scho gewonnen. Ass scho fäerdeg. Dee De gëtt hei op d'Säit Golgantes. geluecht. Uh, uh, Pokéball. Das ist ja, Ja, Pokéball Reverse ist immer gut. Der ist ganz schön. So, Coverfossil an Tornadus. Okay. Cobalion. Uh, Uh, rëm eng Reverse. Was kriegst du denn immer? Die sind nicht schlecht, ne? Also, Glück leiht mir schon mal vier mal zwei Holo Reverse Karten. Sind die do Wem och? willst du? Ja, ich will den Dreck immer. Ich fand die cool. Okay, dann hol ich den Elektrofisch an de Gewandula. Ja. Let's go. So, wie immer, So, ass dann hei einfach hu mer mal d'Stickeren dann. Sticker. An verschiedene Zäit. Dinger. An dann hu mer eis zwee Boosteren. So, fängt man das mat Black Gold un. Ich meine, das sogar die nämlich Firma, die die nämlich, äh, die die Tinte mécht fir One Piece, ne? Die die nämlich. Do hunn ech keng Ahnung, wann du dech do auskanns. Ech Wéi weess eng et hues du lo gefaangen mat de schwaarzen? Ja. Mam Black Gold. An der Hoffnung, dass mer Rekon zéien. Oder Victini. So. So, Dynamo, dat ass eng gutt Kaart fir Competitive an Zukunft. Mat der Weiderentwécklung. Krokorok. So, eise léiwe Maulwurf, deen aus dem Lach kuckt. Ein Kaulquapp. So, en, den Edward mat den Scherenhänden. Klinik. Äh, Klinik. Chino. Klinik. Was schwätzen Oh, ich? Weiderentwécklung. Nice. Rektandeln, da sind Zeechen. Tortuga. Erballoon, och eng gutt Ah, Kaart die fir hues du, die Competitive. brauchst du jo nach. Ne? Nee, ech hunn déi haut gespillt. Ah, du hues net an dengem Matchup, so war et. Ja. Oh, hei erëm ee Pokéball. Oh, dat ass nice. Die ass schéin. Déi wëll ech. Das ist schön. Lehmers. Oh, direkt haben die nach ein Jo, okay. Ah, Uh, das ist okay. schön. Stalobor am Full Art, nice. Der ist richtig schön. An noch ein Reverse Energy. Ich hasse mein Leben, wenn der das okay. Dat legen wir do hinnen, dat hinnen an dann sleeven wir die heute direkt. Also de Luc huet haut méi Lack wéi ech, wéi et ausgesäit. Na, muss jo och bei mir enke kommen. Ja, ech kennen et jo net aneschters. Dat legen wir dem mal e bëssen hei an d'Mëtt, so. Oder? Ah, kanns op d'Säit leeën, weisen mer elo enk alles. Ja, okay, perfekt. So. Dann, nächste Part. World's Flair. Mee also ja, Full Rate an den Highpack relativ Full Rate ass groß, ganz oder? okay. Full Rate ass un sech ganz okay, also offiziell. Böhlein. So, Sedimontur. Bubat. Wulebi. Scraggy. Einfach en fette Vogel a senger scheiß Pampers. Maskulin. Also, ech hat elo Loscht op eng Glace, ech weess net. Nee, et reent. Et reent. Oh, hei hues du déi, déi has du jo virdru gezunn. Ja. Energy Leopard. Retrieval kanns ni eppes falsch maachen, mengen ech. Och eng Kaart, déi ëmmer gespillt gëtt. Eisen Superhero. Wave Angle hunn ech nach ni Ui, héieren. Pokéball Reverse Blitzer. Uh, Den Archeops. Keldeo. Oh. Dat bass du am Eng méi schnell Ech wéi weess et net. Aber ech weess net, ob déi vill gespillt gëtt, sinn ech éierlech. Nee, déi gëtt net vill gespillt. Nee? Kann ech dir elo scho soen. Ah, okay. Merci. Ech wëll déi. Ah, fair enough. Ech wëll déi, dat war eise vu menge Lieblingspokémon. Wéi heescht dat do Pokémon iwwerhaapt? Äh, ech weess et net méi. Ech weess just den Zoroark. Ass dat net eng Laterne oder? Dach, ech glaub's. Chrono, oh mein Gott, Den Zoroark ass déck geil. So, hei hu mer erëm eis Stickeren. Ähm. Mam Stalobor. Eng mam geilen roude Krokodil. Kanns de deng Deckbox schéi verzéieren. Zum Beispill. Oder dem Géigner säi Gesicht. Wenn du se gewonnen hues natierlech. Kanns du och maachen. So. Wéi eng fänkt lo un? Schwaarz oder wäiss? Entscheed du. Schwaarz. Okay, ech huele wäiss. Paar Wörter do. So. Yay! Ploink! Uh, uh, den hei hunn ech scho gesinn, den ass. Ja, dat ass de Schafer. Mee seng Weiderentwécklung gouf deemools scho Ja, gespillt, dat ne? ass Max Axt, den hunn ech am Regidrago Deck gespillt. Ah, sou war et, ja. Dee war ganz gutt. Timbo, Tim, ech fand seng Entwécklung richtig geil, déi lescht. Ja. Mat dem, mat der grousser Sail. Ass richtig geil. Hei mar rëm eis Planzekäfer-Pokémon. Ja, de hei steet virdrun. Nee, oder? Rokax oder Irokax ass dat Uh. Englisch. Hei, vun denger Tin eigentlich. Nice, Krokodil. Drug Ding oder wéi dat heescht. Einfach Drug Addict. Elektros. The Watchdog. Rufflet. Ui, Jelly sind Ja, aber grad. schön. Nice. Nice. Warte, ich geh nochmal eng. Déi ass gut. Ui, Double Hit. Oh, ja, oh, oh, Dreifach Hit. Der ist richtig schön. So, Luke, du kannst apacken. Oh, die do fand ich richtig schön. Lo kannst du apacken. Luke. Ah, nein, nein, Ich brauch bësse méi wéi ee Sleep, ne? Ah ja, ja, warte, ich geh da noch die Lieb. anderen. Also lo sinn ech definitiv um fir. Hat eng deier oder wéi? Ja. Ah, passt. Ech mengen 30 bis déi bei 60, 70 Euro leien. Uh, okay. Uh, ja, dat ass ordentleche Preis. So. Black Bolt. Oh wow, en komplette Pack op äh, op alle Fäll. So, ich kann den Pack nicht. Nein. So. Lillipup. Lilli, Lillifee. Ja, das Lillipup, shit. Also okay. De Klink. Oh, du hast sogar. Oh, Dino. Die Piranha. Ich Neue fand die- Pokémon Center Pokémon. Den Emolga. Wave Bang. Déi Wo ass geht's da gut überhaupt fir gespielt? Typhlosion. Ja, den Deck hues de haut verluer. Ah, warte. Golgantes. Something Glass. Scolipede. Cinccino. Emolga am Reverse. Was ist An. Excadrill. Ja, du Ah, hunn ech dem Luc seng Full Art am normalen EX gezunn. Nice. So, Luc, entscheed nach eng Kéier. Wéi eng du Äh, wëlls denn. oh, ich wollte die komischen Ei. Okay, dann huel ech déi. Oder, Die, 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 die spielen beim Ball. Luc, das ist ein fucking Turner oder Akrobat oder ich weess et net. Wie viel siehst du denn direkt? Das ist ein bisschen Das ist ein Otter, dee Sport mécht. Ihren Sticker rein. Mat Informationen haben drop vum jeweilege Pokémon. Dann haben wir aber Black Rare. So, lo hu mer eis lescht Mini-Pin. An dann gi soen, leeë mer lass. Dann den Chip lo mal. Okay, mir fänke mat schwaarz un. Black Bolt! So, dann op Zäit. Fort. So. Eng. Wie sinn dat Team Pol? Team Pol? Kannst einfach bis Team Pol. Keine Ahnung. Du Servin vun Pep. Starter, nice. Peptini. Ruff. Timber. Den Darumaka. Krokoroko. Dee gëtt och am Team Rocket. Ah, okay. Ah, hei ist der Golgantes, Entwicklung. voilà. Golgantes. Energy Coin. Ah, den Das ass einfach d'Red Bull am Pokémon. Wat ass dat? Erklär mal, definier mal, wat dat Ech ass. weess et net, Luc. Ech och net. So. So, ich so probieren. Das Oh, e kann man Pokéball erëm. Oh, Master Ball. Uh, nice. Master Ball Reverse. Beim Team. Ui, Milza. Nice. Also So, dann nice. net. Gut. Milza ass awer geil. An Ja. Master Ball ass och nice. Net schlecht, Ech net brauch schlecht. zwee Sleeves wann ech gelift. Ja, wann ich gelift habe. So, hei Ah, gesitt der dann Master Ball Ja, Shining an de Milza. So. So, Luc, ech mengen ech hu gewonnen, ne? Nee, Wéi nee? dat heien ass de Gewënner. Okay. De Luc mengt, hien hätt mat sengem Crossel gewonnen. Ech weess net, wéi dir dat gesitt, léif Leit. Dat kënne mer jo nach ëmmer an de Kommentaren diskutéieren. Ja, ma maache mer mol lescht Pak op. Last Pack Magic, léif Leit. Ja. Dréckt eis d'Daumen. So. Hallo, ich hab krass nach gefahren. So, wir fänken un mat engem Lili. Deino. Oh, den ass cool. Den ass da och eng Kéier richtig gut gespielt ginn, ne? Den ass mal Duodino. Roggenroller, Roggenroller, wie sinn dat? Oh, du och. Roggenroller. Oh mein Gott, mir genau nämlich Set Das ist der Kiesling. Du hast de Kiesling mat drauf. Oh mein Gott, ich kann den ich kann den Piranha nicht gesehen, ich weiß nicht wieso. Garantula, das ist auch eng gutt Kaart. Oh, ja, wann zum Teil Ja, voilà. Wann die Oh, oh. Jo, dat kann jo net sinn. Ist es Zufall? Ich glaube nicht. Oh, e Pokéball, hä? Ah, ech sinn an bei der Reverse Solo. Näischt. An. Aber. Great, oh, ja, Oh, come on. Net schlecht. So. Dann gucken wir noch mal nach. Ja. Zu gucken. Ja, wat mer nach hunn. Wat hu mer alles gezunn? Mir halt vill Reverse Energien hei gezunn, wéi Ja, gesäit. du! Ech Ja. net. Du! So, Ah, Luc mengt jo nein. dat hei ass d'Gewënnerkaart. Wann der, Dat wann der nennt, dem Luc zoustëmmt, schreift dat an d'Kommentarer, wann ech gleeft. dat nennt een. Ja, Opfer. Nee, net Opfer. Ich bin dat Sieger der Herzen. Sieger der Herzen, okay. Fass dir ein Ah, ja. Herz, Junge. Dat hei war alles vun dir, ne? Ja, ja, dat, äh, déi heien. Nee, ja. dat do, dach, dat war Dach, dat war och deng. Esou, ja. Dat hei war An dann, och, ja. dat do war deng. So. Dann hei sind So, nach hei die gucken, Reverse ob alles Energies. gesäit. Ja, Pokémon. 4 Pokéball-Kaarten. So. Normale Ja, X-Kaarten. ich géif soen, Jellicent ass op alle Fall. Ja, ja, Beschten definitiv. Zumols mat Meta. den zwee do. Ja, ja. Voilà. Jo. Obwuel den hei och net schlecht ausgesäit. Ech fannen elo net, dass et dat beschte Pokémon vum Set, mee dat ass awer ganz ordentlech, mengen ech Ah, elo mol. okay. Zumols och, obwuel dass Pokébäll jo ëmmer e bësse méi selte solle sinn, fannt ech dat do awer eng gutt Pull Nee, huet. Pokéball sinn okay. Master Sinn se Ball okay? sinn méi. Ja. Well och bei ähm, Prismatic war dat dach och bëssen. Do war och all zweeten oder Ah, seriö? Okay. Ja. So, léif Leit, wann der wëllt, loosst gären e Like do, abonnéiert an der kënnt gären an de Kommentarer entscheeden, ob de Luc Recht huet mat sengem schäiss Crossel. Den ass cool. Äh, an äh, jo, da kënnt der do gären draschreiwen, wie gewonnen huet. So, ciao, léif Leit. Ciao, ciao.